ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. بسم الله الرحمن الرحيم. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Баккъала а со ваийтина ма ву, ай, со ваийтаран Ӏалашо хаза гӀиллакхаш кхочушдан ю. Уьш дац хьуна муьлхха гӀиллакхаш, уггаре тоьлла а, хаза а, дика а гӀиллакхаш ду хьуна уьш. ХӀунда аьлча и кхочушбеш ву пайхамарша нахана юкъахь хаза гӀиллакхаш даржо болийна хилла болу некъ». Доцца аьлча, тахана вайга кхаьчна болу эшаман уггаре коьрта бахьана гӀиллакхаш ду. Вуьшта аьлча, вон гӀиллакхаш ду. Тахана вайга кхаьчнарг боккха бала бу. Вайна го-кх адам ламазаш деш, марханаш кхобуш, дуккха а Ӏибадаташ деш, амма дӀахьажахьа цуьнан гӀиллакхашка. Вайна мел хала хетахь а, цуьнан дерриг Ӏибадат талхадо цу гӀиллакхаша. Къонзано моз талхадаре терра. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина хилла цхьана зудчун хьокъехь, марханаш кхобуш, ламазаш деш йолу. Вуьшта аьлча, дуккха а марханаш кхобуш, дуккха а ламазаш деш йолу, амма шен гӀиллакхаш вон долуш, шен лулахошна маттаца зенаш деш йолу. Къамел ирча ду цуьнан, нахана дов до цо. Элчано аьлла: «Цхьа а дика дац цуьнгахь, жоьжахатин охӀланах ю и. Цунна пайда ца бина цуьнан марханаш а, ламазаш а». Хьайн бераш кегий долчу хенахь дуьйна Ӏамаделахь хаза къамел дан. Шегара кӀеззиг гӀалат даьлча а, бехк ма биллахь, ала Ӏамаде царна, базар вахча, я университете вахча, я муьлхха адам гуллуче вахча. Ала мегар дац: «ХӀай, хьалол суна хӀара, и вон гӀиллакх ду». Ала мегар дац: «ДӀавалол хьо, хьаял и, и лерам кӀезиг хилар ду». Ма ала: «Иза-м цуьнан болх бара, и-м сан белхало вара, адам ма ду иза, вай дерриге цхьатера ду АллахӀан хьалха». Муххал ахь ала, ахь пурба делча, мегар дарий, хьайна цхьа гӀуллакх дича, баркалла хьуна ала. Оцу хаза дешнашца весет дина вайга пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла хаза дош сагӀа ду. Къамел мерза дуй хьан, къамел хаза дуй хьан нахаца, хьуна гур ду хьуна оцу къамело, нахана хьалха хьан сурт дуьллуш, хьан къамел хьан терза ду хьуна. وأحسن القول إن القول ميزان ما ضر نطقك والأخلاق تزدان. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀижрат деш новкъахь цхьана йоккхачу стеган лаппагӀана тӀекхечира, мушрикех яра и, цуьнан цӀе Умм МаӀбад яра. Ткъа Абу Бакро, элчано оцу йоккхачу стагана тӀе а вахана хаьттара цуьнга, цуьнан болу гӀийла уьстагӀанах лаьцна. Цо элира: «И хӀун уьстагӀ бу хьан, хӀай Умм МаӀбад?» Цо жоп делира: «ГӀийлало духатоьхна и жа царний бажа бахарех, вуьшта аьлча цомгуш бара и. Шура юй цуьнан?» аьлла хаьттара элчано. «Шура яц цуьнан», элира цо. Ткъа элчано элира: «Суна пурба лур дацара ахь и оза?» Къена гӀийла зуда яра и, Делаца накъост веш яра и, ткъа пайхамар махках а ваьлла вогӀуш вара, бусулба нахана хьалха ваьлла ву и. Цуьнгара пурба а доцуш, и оза а, шен луъург дан а ницкъ кхочур болуш вара и, амма шегахь хаза гӀиллакхаш долуш вара и, баккъала а ма хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо. «Суна пурба лур дацара ахь, хӀай Умм МаӀбад», элира цо. «Сан дел а, ненал а хьоме ву-кх хьо суна, озахьа хьайна цуьнгахь шура карехь», элира йоккхачу стага. Цуьнан ницкъ ца кхечара хаза гӀиллакхана дуьхьал и санна долу хаза гӀиллакхаца жоп далий бен. Иштта хила веза-кх ийман диллина верг. АллахӀа аьлла-кх: «Аша ала нахага хаза дош». Шайн чуьра доьзал Ӏамабе. Шена цхьамма цхьа гӀуллакх дича, и мел кӀеззиг хӀума делахь а, баркалла хьуна ала Ӏамаде. Ялхочо шена гӀуллакх дича, баркалла хьуна ала Ӏамаде. Иштта хӀокху хаза дешнашна Ӏамабе шайн доьзал. Уьш баккхий а хилла, шаьш балха а бахана, нахана юкъа болчу, царна ала хаийтархьама: «Баркалла хьуна. Суна пурба лур дарий ахь? Мегар дарий суна? Бехк ма биллахь». Ма хаза дешнаш ду-кх уьш. АллахӀа аьлла-кх: «Хьуна ца гина, муха масал далийна Дала хазачу дашах? И хазачу диттах тера ду, шен орам чӀогӀа а болуш, шен га стигалахь а долуш». Бакъ ду, оцу диттан лакхе «Ла илахӀа иллаллахӀ» ду. Амма хӀора хаза дош сагӀа ду. СагӀина ло уьш нахана. Хазде хьайн къамел. Хьайн гӀиллакхаш хазде. Нах а Ӏамабе хӀара хаза дешнаш вовшашха юккъехь леладан. ХӀунда аьлча мизан-терзан тӀехь уггаре дезнарг хаза гӀиллакх хир ду хьуна къематдийнахь. يوم القيامة. في قلبك الراحم، في ثغرك الباسم فيض.